Iksan Skuter Mati kopi Sahara tentang cinta dan mati. lagumu Iksan Skuter lagu. Aku rekam di TikTok. Oh. Iksan Skuter. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ayat faslun tawi kita fasal suwiji. Minal wajibatil qalbiyati al imanu billahi wa bima jaa anillahi wal imanu bi rasulillahi wa bima jaa an rasulillahi. Sebagian dari perkara atau sesuatu yang diwajibkan yang bersumber dari hati. Jadi ini atine awake dhewe iki diwajibkan merasakan hal-hal yang bagaimana. Jadi mengguru ora kok anggota tubuh sing tampak oleh mata kayak tadi nglakoni sholat terus to poso sedekah kan balik ning awake dhewe, tapi iki Allah agama iki juga mewajibkan atine awake dhewe iki kudu diseleh sing koyok piye to. Jadi syariat kuwi ngatur njaba njero ben wong kuwi pancen bener-bener murni menjadi seseorang yang berguna bagi nusa, bangsa dan agama. Nah, dengan wong tuane ade lak koyo ngono kabeh. Atine sing pertama atine awake dhewe wajib al imanu billah, beriman kepada Allah. Aku malah gek tak jajal tak waca to. Rukun iman kuwi enek papat. Rukun iman enek papat. Duduk rukun iman sing anu lho. Iman kepada Allah, malaikat, kitab ya duduk. Tapi keimanan yang iman ki opo ngono kan? Iman ki opo to? Rukun enek papat. Ayya'lama annallaha ta'ala wahidun. Kita itu harus meyakini, mengetahui dan meyakini. Gak iso awake dhewe mung yakin tok. Tidak ada semua orang yang yakin ketika dia itu tidak tahu ya. Aku mengelo Marian, gak percaya. Kudu percaya, tapi kan ya panggawe ning grambiange to, Bos. Mergo ora enek buktine dia tidak mengetahui. Tapi bagaimana kita mengetahui Allah? Kan ya gak mungkin. Aku kudu roh Gusti Allah sik. Enggak, aku lagi yakin, gak iso. Nah, caranya kita itu harus mencari dalil-dalil yang menunjukkan bahwa Allah itu satu, wahidun satu, la saniyalah, tidak ada duanya. Dalil nakliyah wakeh, dalil akliyah ya akeh. Sehingga kita ayat alama billah, mengetahui bahwa Allah itu memang satu dan yakin bahwa Allah itu satu. Alimun la jahilun ma'ah, Allah itu zat yang mengetahui. Rukun yang kedua, alimun la jahilun ma'ah, pasti ayat alama annallaha alimun la jahilun ma'ah, mengetahui dan meyakini bahwa Allah itu maha mengetahui, tidak bodoh. Qadirun la ajzun ma'ah, Allah itu berkuasa, bukan
zat yang lemah. Adlun la juroma'ah. Allah itu nomor 4, Allah itu maha adil. Kita harus mengetahui dan meyakini bahwa Allah itu adil, bukan zat yang pilih kasih. Kadang-kadang aku kok koyo ngene ya. Urip kok koyo ngene. Ini awake dhewe tidak memvonis langsung kepada Allah bahwa Allah itu tidak adil. Akan tetapi kata-kata itu secara tidak langsung memang memvonis Allah itu tidak adil. Kok koyo ngene ya. Urip kok ngene-ngene padahal aku melakukan berbagai hal, berbagai cara untuk bisa menjadi lebih baik, tapi nyatanya gak iso. Akhirnya timbullah kecemasan atau ungkapan seperti itu. Iku rukun iman. Wa bima jaa 'anillah. Dan kita itu juga harus percaya, beriman dengan sesuatu yang didatangkan oleh Allah, didatangkan dari Allah. Minal amri wan nahi. Apa itu sesuatu yang didatangkan? Itu adalah segala perintah dan larangan. Allah mendatangkan perintah, Allah mendatangkan larangan. Kita itu harus mengamaninya. Iman ini biasanya ada sesuatu yang memang kita itu dituntut untuk mencari dalil, dan ada sesuatu yang tidak ada dalilnya. Ini jenenge ngarane biasanya ibadah mahdhah. Wis ngene wae. Lah, tapi awake dhewe bingung nyapa kok ngene. Nah, kuwi sing jenenge ibadah mahdhah gak enek alasan. Pokok kudu ngono. Koyok-koyok gak masuk akal. Ya mungkin mergo awake dhewe gak teko, Bos. Nyapa to kok ngene? Apa to saat subuh kok loro gak padha karo liyane. Gak adil lah wis pamane koyo ngono. Nyapa to poso kok kudu 30. Jika kadang 30 ya pokoknya pas wayah bulan Ramadan ngono to. Nyapa kok dikek kono? Ya ora ro. Memang sudah ditentukan, tapi ada juga hukum yang kita itu memang dituntut untuk mencari. Manut ngono. Iku biasanya sing dalam rangkaian ibadah. Tapi nek larangan biasanya akeh-akeh ada dalilnya. Hampir semua bentuk larangan kuwi ada sebabnya. Berbeda dengan perintah. Nek perintah diperinci kuwi mau enek sing iso digoleki dalile, enek sing gak iso. Tapi nek larangan pasti ada dalilnya. Kayak to. Nyapa ada gak oleh mangan kewan iki ngono. Golek alasane. Wis pang kepethuk ngono bahasa to. Mbah kuwi engko ning ilmu kedokteran ta apa ngono. Agak enek alasan. Wal imanu bi rasulillahi. Dan kita itu juga harus percaya, beriman kepada Nabi. Dari hukum-hukum yang memang Allah itu memberikan hukum lewat perantara Nabi dan Rasul. Fakhudhuhu, maka ambillah ilmu atau hukum yang dibawa oleh Rasul. Wa bima jaa 'anir rasulillahi, dan segala sesuatu yang dibawa oleh Rasul. Karena memang tidak ada yang salah ketika kita itu mengikuti Rasul.
hujah itu juga bisa hujah hukum ya, memberikan sebuah hukum hujah itu juga tidak semata-mata langsung diputuskan. Kadang hujah itu juga perlu pemikiran. Enek yang sing nakliyah, enek sing akliyah, nukil teko kitab Quran, hadis. Ini hadis ini kan dari Rasul, ya toh. Kuwi juga termasuk nakliyah. Terus ijma kuwi ulama semuanya bersepakat terus membuat suatu hukum, ya kuwi jenenge ya nakliyah. Tapi bukan ulama-ulama era sekarang, maksudnya ulama-ulama yang memang benar ahli kaya Imam Mazhab ngono kuwi lho. Imam Mazhab. Kan ketika kita itu menjadi mujtahid, dan mujtahid itu tidak gak kaya wong saiki lah, Bos. Mene MUI kapasitas mereka itu tidak seperti ulama-ulama mujtahid zaman dulu, karena syarat mujtahidnya kayak apal Quran, apal hadis. Dan saiki kan yo mungkin enek saya ngapal tapi kan gak kayak wong biyen. Kayak mujtahid zaman era berapa masih gak aku. Ini butuh pelajari kita tambah kuat nih kok. Nek nakliyah, nek akliyah kuwi enek beberapa. Kayak to sampean tau krungu. Aku ngerokok melok kiaiku. Nah, kuwi akliyah. Sing makhuzah akliyah enek 5. Sing pertama kuwi makhuzah. Makhuzah kuwi dibagi loro, enek sing jenenge makbulah, enek sing jenenge maznunah. Nah, nek wong alim kuwi sing jenenge makhuzah, sesuatu yang bisa diambil dari orang yang alim, dan dia itu bukan termasuk nabi atau rasul. Alimun sholihun, dan beliau itu tidak memusyawarahkan dengan orang-orang lain, alim lainnya. Dia punya pendapat sendiri. Tapi memang kita itu mengetahui pribadi orang alim itu. Wong alim iki apik, perilakunya apik, terus carane bersosialisasi apik, pokoknya apik lah. Terus dia kok ngene, Kanjeng Nabi ra tau ngamalne. Tapi kan ada kepercayaan bahwa wong iki apik. Cara dhewe melok wong iki kuwi jenenge hujjah akliyah. Teko angan-angane awake dhewe sing makhuzah iso ditampa karo atine awake dhewe, mergo atine awake dhewe wis yakin karo wong iki. Nah, iki sing akliyah makhuzah. Lah nek sing madnunah pomone awake dhewe enek wong bengi-bengi nggawa pitik. Ada kan gak wong iki. Terus awake dhewe jujuk nyono wong iki. Bengi-bengi nggawa pitik. Artinya nyonone mesti maling kan. Itu hujah atau hukum yang tidak bisa diterima, sing madnunah. Jadi ibaratnya nek sing makhuzah kuwi meng iso awake dhewe pancen wis mempunyai keyakinan mergo awake dhewe wis roh. Apa tawa awake dhewe lagi roh, cuma wong-wong sing ning nganding-nganding iki wis nganggep wong kuwi apik. Tapi nek enek wong lagi teko, awake dhewe ra roh, terus tangga-tangga ki ora roh, mergo ora roh ya dhewe nggur nyono-nyono tok. Awake dhewe lagi kenal sedina pemene, wong iki ketoke apik, Lah, tapi kuwi jek iso ditampa. Pemene aku cangkruk karo musafir. Ya to, lagi kenal. Urung-urung asal usule terus wong-wong sing nganding-ngandingi ya ora roh. Oh. Lah kuwi hukum sing diucapne wong kuwi mau masya gene karo Kanjeng Nabi. Kuwi ya tetep gak iso dijiko.
wa tasdiku, dan keimanan itu juga harus, kok keimanan sih, wa tasdiku, dan kita itu juga harus membenarkan, memang harus mempunyai keyakinan bahwa apa yang dibawa oleh nabi atau rasul itu benar. Kita harus mempunyai keyakinan dan ridho tentang apa yang didatangkan nabi dari Allah. Wal ikhlas, menjalani semuanya itu dengan ikhlas, fil amali. Wal yakinu, dan kita itu harus meyakini, ikhlas menjalani. Ikhlas kuwi kaya wong ngising gitu. Apa sing dinduweni nek wis ilang ya wis gak dipikir, nek gak dibahas nek kaya wong ngising. Iku hakikat ikhlas iku seperti ngono. Wal yakinu, dan yakin, wa al amalu lillahi wahdahu, yakin bahwa ayo selasu wal yakinu bahwa utawi al ikhlas yakin iku al amalu nglakoni dan krana Allah. Ikhlas dan yakin itu adalah suatu amal yang memang disandarkan kepada Allah. Apapun yang kita pekerjakan, apapun amal yang kita lakukan, itu harus dilandasi dengan rasa ikhlas dan yakin amal itu diterima oleh Allah, karena kita meyakini ibadah kita itu juga bertujuan untuk dipersembahkan kepada Allah. Dipersembahkan mana kan kasar, tapi ngono ya. Wanatmu alal ma'asi, dan kita itu juga harus menggetuni menyesal, dan kita itu juga harus menyesali atas beberapa maksiat yang sudah kita kerjakan. Jadi tidak semata-mata semua apa yang kita kerjakan itu memang sudah ditakdirkan, tapi balike nek ngapi iki awake dhewe pancen gawe apik karo Gusti Allah, tapi nek awake dhewe elek iki pancen awake dhewe sing elek. Tekan lali aku kuwi dalam pandangan akhlaknya seperti itu, tapi nek asline yo mbah apik mbah elek kabeh kuwi takdir pangeran. Iki cara kejeron lho iki. Tapi nek sing akhlake awake dhewe berbuat baik itu memang semata-mata pertolongan dari Allah. Nek awake berbuat maksiat kuwi murni teko ngene menungso dhewe. Nah, nek awake dhewe nglakoni maksiat sing kaya ngono kuwi dhewe kudu ngetuni. Karena salah satu syarat taubat itu juga harus menggetuni, menyesali. Tawakal Allah, tawakal kepada Allah. Wal muraqabah lillah, dan juga kita harus muraqabah kepada Allah. Muraqabah itu apa? Muraqabah itu adalah wahya istidamatu ilmil abdi bitola'ir rabbi alaihi fi jami ahwalihi. Kita itu harus senantiasa mengetahui bahwa diri kita itu adalah hanya seorang hamba. Senantiasa selalu merasakan bahwa diri kita itu adalah hamba di semua pekerjaan kita. Iki hamba, aku ki buruh, aku ki budak, aku tidak punya kekuasaan atas diriku sendiri dan hatiku ini. Pasrahkan padamu ya Rabb. Aku itu hamba, saya tidak punya hak. Langsung ya. Ajane aku ya rada abot maca. Malah kelingan kabeh malah. Aku jane sempet lali lho ngene iki. Malah kelingan tapi yo malah piye. Malah menyesali ini. Gak yo ora.
gak gitu. Masya Allah. Waridho anillahi, dan ridho kepada Allah. Wahwa surul qalbi bima qadallahu ta'ala walau kana murran. Wih jambu wiki. Ridho pada Allah, kelembutan hati, lembutnya hati dengan sesuatu yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Ya toh, ya toh. Walau karena murah, walaupun itu menyakitkan, bos, kita itu harus menerima segala sesuatu yang sudah ditetapkan Allah. Hati kita itu harus menerima, hati kita itu harus kita olah selembut mungkin agar hati kita itu menerimanya, walau karena murah, walaupun itu menyakitkan. Insya Allah. Ikhlasnya hati seringkali disalah arti. Cing. Insyaallah. Wa husnul dzan pada Allah. Harus selalu kusudun kepada Allah. Biasanya ada kan bimbang toh, bimbang tentang ibadah yang kita lakukan. Ditampa pora lah, kita itu diwajibkan untuk husnudzon, ibadahku ditampa. Awet dhewe biasanya ngingeti wong ceramah ngono kae. Ya terserah Gusti Allah mbok ditampa mbok ora lah. Biasanya ada yang ngrungokne ngono kuwi iki salah paham. Koyok ini malah mengubah pemikiran kita bahwa koyok ini kadang-kadang ibadah dhewe gak diterima, terus ndadekne awake dhewe gak patek semangat. Nah, kuwi asline awake dhewe sing kleru memahami kata-kata seorang dai itu ya. Karena memang kita itu harus memang benar-benar berusaha. Dan kita itu harus meyakini bahwa amal ibadah kita itu diterima semuanya, karena diwajibkan untuk husnudzon kepada Allah. Iku ning sulam taufik. Wa bi khalqillahi husnudzon kepada wa husnudzoni billahi wa bi khalqillahi. Selalu husnudzon kepada Allah dan selalu husnudzon kepada makhluk Allah. Harus diwajibkan untuk husnudzon wa tarkus udzon bil ghairi, meninggalkan prasangka buruk pada orang lain bila qarinah, tanpa adanya sebuah qarinah. Qarinah kuwi koyok sesuatu embel-embel. Wa ta'zimu syairillah, dan kita itu harus menjunjung tinggi syariat Allah. Wasyukru ala ni'amillahi, bersyukur atas nikmat-nikmat yang telah Allah berikan. Alhamdulillah, masya Allah. Kalau dia sama alam ini di muqabalatul jari wa yaqulu lisan al-jawari wal qalbu fasyukru lisan wa qafatu bin amil sana ya Allah ta'ala wa syukur jawari istimaluha. Syukur itu dibagi menjadi dua. Yang pertama syukur bil lisan, yang kedua syukur bil jawarih wal qalbi. Fasyukru bil lisan at-tahdits bin amil sana. Syukur menggunakan lisan itu adalah ucapan nikmat yang dibungkus dengan sebuah
pujian kepada Allah Ta'ala. Wasyukur bil jawarih, syukur menggunakan anggota zahir atau panca indera. Istiqmalu fi taatillah, yaitu kita itu harus selalu beramal menjalankan ketaatan kepada Allah. Wastinabu ma'asihi, awake dhewe iso syukur yang di aplikasikan diterapkan oleh panca indera kita itu harus yukui amar ma'ruf nahi mungkar, istinabul ma'asi, menjauhi maksiat. Menjauhi maksiat itu adalah salah satu ungkapan rasa syukur yang di diaplikasikan Jogoyo gawe aku maca gini ketok gaya saya deh. Memang gila nih. di video aja Di video di YouTube. Jadi seperti ini. diungkapkan oleh panca indera. Wasabru ala adaima ujibu aujaballah, dan sabar mendatangi sesuatu yang sudah diwajibkan oleh Allah. Sabar atas segala sesuatu yang telah diwajibkan Allah. Wa huwa khubsun nafsi ala masyaqqati adaihi, sabar atas segala sesuatu yang telah diwajibkan Allah. Khubsun nafsi ala masyaqqati adaihi. Ini khubsu ini ngeker, menjaga hati kita karena memang keadaan terlalu sulit. Ade diwajib sholat, tapi keadaannya awake dhewe. Ade pengen, cuma keadaannya iki lho sing gak iso nglakoni kewajiban secara langsung. Akhirnya maka dikatakan as-sabru ala adaima aujaballah. Dune nek kewajiban kan mosok tak wis diwajibne kok kon kudu sabar. Nanti iki yo sholat diwajibkan, afdhalus sholat fi awali waktihi, ning awal wektu. Awake dhewe pas kerja repot-repote akhirnya gak iso nglakoni kuwi secara langsung. Jadi kon sabar untuk mendatangi sesuatu yang telah diwajibkan Allah. Khubsun nafsi ala masyaqqati adaihi. Jadi ora dosa. Cuma awake dhewe di awal waktu kan memang diwajibkan untuk azam. Wasabru amma haramallahu ta'ala, dan sabar dari sesuatu yang telah diharamkan Allah. Wa huwa khubsun nafsi ala masyaqqati istinabihi, menjaga diri karena memang sulit untuk menjauhinya. Menjaga diri dari kesulitan untuk menjauhinya. Sabru ala adaima aujaballah, wa sabru amma haramallahu ta'ala. Intine padha. Wa alama ibtalakallahu bihi, dan harus sabar ketika Allah menguji kita. Wasiqatu birrizki, dan kita itu juga harus percaya tentang rizki. Wattihamun nafsi, ittiham, sik.
hibsun nafsi anil jazmi wa qala sahibut ta'rifati wa huwa tarkus syaqwa min oke apa mau Bismil alam nasmil umur wa asmil umur wa hakamaha menceritakan yang kami menceritakan wala wa ibtalakallahu bihi, dan kita itu harus meyakini bahwa itu memang mencoba hambanya dengan perkara tersebut. Walah harus sabar, wa sabru ma ibtalakallahu bihi. Kita itu harus sabar tentang sesuatu perkara yang didatangkan oleh Allah itu untuk mencoba kita, memberikan cobaan. Allah itu memberikan cobaan melewati sesuatu. Kita itu juga harus percaya bahwa itu adalah cobaan dari Allah, hanya untuk menguji kita apakah sebagai hamba kita itu mampu untuk melewatinya atau tidak. Yo nek iku cobaan wis gak usah dang nek ngono, dang nek sing dilewati mergo my life my adventure ini. Nah, aku kan wah aku dikenalnya karo ngono kae, wah iki cobaan pohon nikmat. Cobaan tak cobain. Cobaan itu harus dicobain jadi. Enak sing coba dari berubah kenikmatan barang kan. Istighraj apa jenenge? Apa? Istighraj. Sing dikai enak terus lho. Ya coba ini kayak enak terus, kayak duit terus, mangan enak terus. Enak tau apa jenenge istighraj apa jenenge lali aku kan. Cobaan ya. Kerjaan gampang terus. Kena halangan. Wasiqatu birizki. Ngandel. Saya rezeki. Wasiqatu lan kumandel rezeki kelawan rezeki. Mempercayai rezeki, rezeki itu sudah ada sing ngatur. Imam Abdus Salam itu mempunyai pendapat bidzalika dengan makalah itu tentang masalah apa jenis rezeki. Wal wusuk billahi wa raja'i rizqi minhu li anna ru'yatur rizqi minal kasbi haqiqah kufrun kafir. Ini iki lho standar iki. Masyaallah kafir. Rada keras ya. Rezeki itu didapatkan dari kasbi, nyambut gawe secara hakikat. Itu kafir. Secara hakikat itu kafir. Secara hakikat. Ya kan? Iya. Gitu guyu. Kayak nyindir siapa weh? Kayak lanjut. Kan ngene to, Bro. Biasanya pandangane cah pondok ngene lho. Rezeki wis ngatur. Bener memang seperti itu. Tapi ngono wis padha metune kaya aku kanca-kancaku.
padha bingung golek rezeki, Bro. Ngene. Terus aku kumpul karo cah sing jek sekolah. Ngene. Gak enek daya untuk nyambut gawe iki gak enek, Bos. Ngene. Sini semangat untuk nyambut gawe gitu loh. Gak enek. Semangat untuk nyambut gawe gak enek. Terus ngomong ning gone senior-seniore. Kaya sok ngono lho, Bos. Terus iki sing ngatur ana dunya digawe ngono lho. Akhire biasane wong-wong sing wis tamat kanca-kanca ngono iki. Asline tetep gawe kuwi. Cuma gak diketokne mergo ki yo ana ikhtiare. toket. Salah. Salah. Opai. Sampai gak rodo lagi. Lah ning kono ya. Nempel ning kono lho, Bro. Cocok nempel ning kono. Cocok nempel ning kono lho. Ajen mesum ae. Aku wedi. Enggak coba ya. Jeremen, Bang. Toket mana nih, toket mana? Anjing. Aduh. Tuh, titik ini. Ya aduh. Rezeki bisa diatur. Memang secara hakikat kuwi koyo-koyo kuwi keyakinan seperti itu kafir. Nah, secara hakikat memang kafir, cuma iki kan hakikat, Bos. Hakikat kuwi isone nek nggur didelok teko atine dhewe-dhewe kan. Mas yo ngene wis tamat ngene iki terus bingung golek kerja. Piye-piye teh pangate kok koyo sing digodhaki donya tok. Tapi kan itu adalah ya bentuk ikhtiar kuwi mau lho. Bentuk ikhtiar. Tapi asline rezeki kuwi Ana sing gak kena diikhtiarne. Ngono lho. ana sing ngatur, ana sing Tapi nek koyo ngono kuwi iki ndelok critane Imam Malik karo Imam Syafi'i. Iki to. Ikhtiar karo orane rezeki iki tergantung tingkatane. Ya kan? Ya ceritane iki. Pon apa anggur. Rezeki iki debat dhisik deh debat. Rezeki iki sing ngatur. Aku meneng ning kene lho pangga yo mangan. Imam Syafi'i iki mboten iki kadang nyawet gawe. Karena golek anggur oleh anggur. Digawe dipangan ndongke to niki lho rezekine kula. Nek mboten nyambut gawe nggih mboten saged angsal rezeki. Imam Malik. Lah aku ora nyapa-nyapa kan gawe mangan. aku lagi cabut gawe. Rezeki wis selesai ngatur. Udah bener e. Beda level. Beda level. Insyaallah. Asik aja nih. Latihamun nafsi. Fa in qatlaka tamta'u bihadas syahwat. Apabila ada seseorang mengucapkan kepadamu, kamu itu bersenang-senang dengan syahwat. Senang bihadis syahwat. Senang dengan syahwat ini. Fatawajjahu ila ta'ati faragul qalbi. Nek awakmu seneng karo syahwat iki, maka seolah-olah kamu mengikhlaskan taat yang ada di hatimu, ketaatan, sifat taat yang ada di dalam hatimu itu sudah sirna. Faragul qalbi iki hatine wis kosong dari sifat taat. Terlena, wong sing terlena. Sakit dimabuk cinta, tapi beda ning cinta ya. Dia nafsu jangan sampai mengosongkan diri dari ketaatan. Wa adamur ridha anha.
anha iki balik ning nafsi. Wa adamu ridho anha, tidak ada keridhaan pada dirinya, ai an nafsi, tidak ada keridhaan. Awake dhewe pancen gak ngridoni awake dhewe. Bi anta khalafa wa ta'siyah, dengan gambaran dia itu memang tidak mau taat, wa ta'siyah, dan hanya bermaksiat. Wa huwa rasul ibadah. Koyoke kleru aku. Oh, wa adamu ridho anha iki maksudnya iki awake tidak boleh, wa adamu ridho, tidak boleh ridho. Tidak boleh ridho dari kui mau awake dhewe mene atine terlena. Kita itu jangan sampai rela hati kita terlena. Gitu. Aja sampai menikmati keterlenaan hati, jangkrik. Jangan aja nuruti hawa nafsu. ya ngono lah. Jangan sampai kita itu terlena. Oh, itu dia makanya jangkrik. Siap si paling terlena. Siap si paling terlena. Jabut. Dan awake dhewe tidak rela, berarti kuwi awake dhewe wis mendapatkan rasul ibadah wa awalu maratibis sa'adah. Kita itu sudah mendapatkan pokok atau intinya inti dari ibadah kita. Intinya inti hati kita jangan sampai terlena. Ya nek koyo ngene dadi wali. Maka ada kan gak mungkin kan gak terlena. Pakai terlena. Wa awalu maratibis sa'adah, dan itu adalah permulaan titik terang dari sebuah keberuntungan. Kita pengen meditasi kali ya. Wa bu'dus syaitan. Sono kuwi kok setane sengit kabeh. Wa bu'dus syaitan. Wa bughdus syaitan. Ngedoi setan. Bi alayuti'u amarahu wa nahihi. Jangan sampai mengikuti bisikan setan, perintah setan. Wa bughdud dunya. Jangan sampai kita itu senang dengan dunia. Jangan sampai terlena. Tab'anillahi ta'ala fa innallaha ta'ala lam yanzur ilaiha mungdu khalaqaha li syiddati bughduhu laha. Wal muradu bidunya mazada al hajati asyariyah. Wa bughdu ahli ma'asi, ahli maksiat. Wa mahabbatullah ma'naha istidamhu ta'atuhu. Cinta kepada Allah, dia harus cinta kepada Allah. Wa mahabbatu kalamihi, cinta membaca Al-Quran, kalam-kalam Allah, wa rasulihi, dan utusan Allah, wa sahabah, dan sahabat wal ali, dan keluarganya sahabat, wal ansori, sahabat ansor, sahabat biasanya nek sing digawe anu pejahe ngomong tentang masalah maulid kuwi barang lho, apa to salat tarawih barang kuwi kan dingenane ditekoni salat tarawih karo wong tuwa kuwi. Salat tarawih iki kan asline teko sahabat Umar, nek sahabat Umar. Nek Kanjeng Rasul, Kanjeng Nabi pancen gak tarawih. Beliau niku salate qiyamul lail. Salat tarawih itu adalah hujjah yang diputuskan oleh sahabat Umar bin Khattab. Dan bilangan 20 itu pun juga memang hukum yang diciptakan oleh sahabat. Akan tetapi ya kuwi mau kuwi lho jenenge hujjah akliyah sing makhudah yang bisa diambil. Nah, yo tek Kanjeng Nabi dhewe sahabat dawuh sahabat-sahabatku iki kaya
bintang-bintang sing ning andinge rembulan. Rembulane Kanjeng Nabi, bintang-bintang yang para sahabat. Lah nek pengen selamat ya melok aku, ya melok sahabatku sing dawuh Kanjeng Nabi. Ada banyak kelompok yang mengingkari bahwa sahabat Nabi kok melok kok sahabat Nabi ora Nabi langsung. Lah padahal sing Nabi dhewe ngomong dawuh melok sahabatku bareng. Kayak mereka malah menentang apa yang telah diucapkan oleh Rasulnya. Nek ora 20 jenenge ora traweh. Salat sunah biasa. Ya terus salate 8 tok. Niate traweh ya malih kuwi jenenge salat sunah. Terawih itu memang keputusan dari sahabat Umar dan bilangannya harus 20. Walu iki jenenge qiyamul lail. Biasanya kan ngomong deloke 8 Kanjeng Nabi mergo kan kok Kanjeng Nabi to wi. Jikoke kok Kanjeng Nabi. Padahal tarawih iki sing ngekeki jeneng sahabat Umar. Ya itu, Pak. Nah nek melok sahabat Umar ya kuwi kabeh 20. Terus apa muspro? Ya ora muspro. Iku ganjarane cuma diganti ngono tok. Al-Fatihah. Kirangipun nyuwun ngapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu di 5 TK itu.